Jam'ul Jawami halaman 79. Hasya Al-Banani halaman 79 ya. Kalau di Hasya Al-Banani halaman 79. Fanik tadul khitobu. Fa'inik tadul khitobu maka lamun neterapi apa khitob ayatolaba kalamullah tegese ngepri apa dauhane Allah, ucapane Allah, kalame Allah, anafsi kang bangsa zat, al fi'la ing pegawean minal mukalaf lisaiin saking mukalaf lisaiin maring suwiji-wiji iktidoan iktidoan kelawan neterapi jaziban kang tetep atau kang mantep tetep mantep bi alam yajuz tarkuhu kelawan yentah ora wenang tarkuhu apa ninggale syae suwiji-wiji fa ijabun mangkai ku arane ijab atau wajib ae fahadal khitobu tegese utawi ikilah khitob yusama ijabun iku den arani iya hadal khitob den arani iya hadal khitob ijaban ing wajib au iktaidoan atawa neterapi goiru jazimin kang ora tetep ora mantep teh ya bi anjawaza kelawan yentah ngewenangaken iya syai tarkahu ing ninggalaken syai ini aja nih salah nih bi anjawaza kelawan yentah ngewenangaken iya khitob tarkahu ing ninggalaken syai fanudiba mangkarane sunah. Jadi yang dinamakan fa'inik tadu khitab apabila khitab Allah atau kalamullah ini atau tolab Allah ini yang nafsi bangsa zat maksudnya khitab Allah tuntutan Allah terhadap mukalaf dalam perbuatannya terhadap sesuatu apabila iktidoan jaziman tuntutannya itu melakukan sesuatu pekerjaannya itu jaziman itu tegas ya tegas di alam yajus dan juga tidak boleh meninggalkan perkara tersebut maka itu namanya wajib gitu kan. Jadi kalau misalkan tuntutan khitab Allah ini menuntut dilakukannya sebuah perbuatan dengan tuntutan yang sifatnya mengharuskan harus orang kena orang tidak boleh ditinggalkan lam yajuz tarkuhu nggak boleh meninggalkan pekerjaan tersebut perbuatan tersebut fa ijab maka namanya ijab hadzal khitab yusama ijab au iktidoan gair jazim tapi kalau misalkan khitabnya ini gair jazim tidak tegas bi anjawaza dengan maksudnya adalah perbuatan itu jawaz boleh ditinggalin diperintah cuman boleh aja kalau ditinggalkan gitu tuh tapi diharuskan gitu tuh harus tapi kalau ditinggalkan ya nggak apa-apa fanudiba maka itu namanya sunnah ya jadi kalau dituntut dilakukannya perbuatan cuman tuntutannya sifatnya nggak mengharuskan atau boleh ditinggalin sunnah namanya WA mana lagi au iktado tarkas lisaiin ya kebalikannya atau wa iktado neterapi apa khitab atarka ing ninggalaken ya khitab ini menuntut ditinggalkan jangan dilakukan lisaiin maring suwiji-wiji iktidoan kelawan neterapan jaziban kang tetep bi alam ya yujawiz fi'lahu kelawan yentah orang wenangaken iya khitab fi'lahu ing ngelakoninnya syai fatahrimun mangka iku arane tahrim haram
Au iktidoan atau natrapi goyero jazimin kang ora tetep binahi kelawan larangan maksus kang den tentuaken binahi maksus nih ya dengan nahi maksus bisain kelan suwiji-wiji kan nahi fi hadis sahihain kaya larangan in dalam hadis Bukhari Muslim. Nyatanya hadisnya apa? Idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlisu hatta yusolliya rakaataini. Tatkala manjing apa salah siji sira kabeh al masjida ing masjid fala yajlis maka aja dodok ia ahad hatta yusolliya sehingga salat ia ahad rakaataini ing rong rakaat. Ya. Wa fi hadis Ibnu Majah lan ing dalam hadis Ibnu Majah wa ghairian selain Ibnu Majah fi atonil ibili ing dalam pira-pira keterangan onta aton kandangnya onta fa inna maksatuhune onta ibil khuliqat iku den dadiaken watake atau iku den watakaken ia ibil minasyayatin saking pira-pira watak setan. Fakorohatun maka iku arane karoha atau makruh. Ae fal khitabul madlul tegesema utawi khitab al madlul kang den tuduhaken alai ingatase al atau al madlul aleh atau madlul aleh bil maksus kelawan perkara kang den tentuaken yusama iku den arani ya khitab karohatan ing karohah atau makruh. Yusama iku den arani ya khitab karohatan ing karoha makruh wala yakhruju anil maksus. Nah, surah dulu. Au iktado tarkali syai'in iktidoan jaziman kalau misalkan perkaranya itu khitabnya itu yang menuntut ditinggalkannya sebuah perbuatan kebalikannya wajib dengan tuntutan tapi jazim sifatnya harus tidak boleh dilakuin maka namanya tahrim haram. Au iktidoan gairu jazim apabila larangannya itu khitabnya nuntut ditinggalkannya sebuah perbuatan dengan tuntutannya sifatnya gairu jazim tidak mengharuskan tapi ditunjukinya oleh nahi maksus larangan yang terkhusus ya pada suatu perbuatan baik secara nas, ijma ataupun kias. Maka makruh ini namanya makruh kalau pakai nahi maksus. Contohnya meninggalkan sholat tahiyatul masjid itu makruh kalau meninggalkan sholat tahiyatul masjid. Kenapa makruh? Karena ada nahi maksus larangan khusus dalam sebuah hadis Bukhari Muslim idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlisu hatta yusolliya rak'ataini. Ada larangannya di situ. Fala yajlis la yajlis. Tapi ini boleh ditinggalkan. Nah, ini namanya makruh kalau ada ghairi maksus. Wala yakhruju anil maksus lan ora metu saking perkara kanen tentu akan dalil makruh apa dalil makruh. Ijma'an kelawan ijma'an arah ijma atau tegese ijma. Ya tamyiz ya ijma itu. Au kiasan atau kias li annau kana satuhune dalil makruh fil hakikati mustanadul ijma in dalam hakikat iku mustanadul ijma iku dadi sandarana ijma au dalil namakis atau dalil-dalil perkara kang den pada akan dikiasakan alaihi apa yang atas al atau makisil aleh wazalika te mengkono mustanadul ijma minal maksus iku saking kang ditentuaken iku saking maksus itu namanya makruh karena memang
larangan dalam nahi maksus itu lebih kuat dibandingkan larangan goyre maksus. Kenapa? Karena larangan nahi maksus itu dimaksudkan secara tersurat ya, secara qasdan. Kalau goyre maksus mah hanya tersirat aja. Kalau yang misalkan larangan tersebut tapi boleh ditinggalkan, tapi bukan pakai nahi maksus, tapi goyri maksus. Apa namanya? Au bigori maksusin atau kelawan tanpa dalil nahi maksus. Bisain kelan suji-wiji wawal tawi iya goyri maksus. An-nahyu antar kil mandubat iku larangan saking ninggalaken perkara kang den sunahaken. Al mustafadi kang den alap min awamiriha saking perkara perintah-perintah mandubat. Jadi yang maksud gue maksud itu melakukan meninggalkan sesuatu yang dianjurkan gitu ya. Jadi kalau misalkan ada perkara sunnah tetapi nggak ada dalil untuk meninggalkan tersebut secara tertentu, hanya ada menganjurkan melakukan tersebut tapi boleh ditinggalkan, maka meninggalkannya itu namanya makruh. Bolehnya meninggalkan tuntutan tersebut dengan goir jazim tidak tegas itu namanya makruh. Jadi kalau kita melaksanakan perintah sesuatu tapi nggak tegas itu namanya sunnah. Meninggalkan perkara sunnah namanya goiru maksus atau sebut khilaf aula nanti. Berbeda dengan kalau ada dalil maksus larangan tetapi nggak tegas, maka namanya maksus ada ya. Kayak tadi ada larangan meninggalkan tahiyatul masjid. Dianjurkan melaksanakan tahiyatul masjid dan ada larangan meninggalkannya. Atau sholat duha, dianjurkan sholat duha tapi dianjurkan ini khilaf aula namanya. Kalau bukan ini kalau meninggalkan tahiyatul masjid namanya makruh. Kalau sholat duha meninggalkannya itu namanya khilaf aula. Karena nggak ada dalil melarang secara ghairi maksus ya, maksudnya nggak ada dalil untuk tidak melakukan sholat duha. Nggak ada. Hanya dianjurkan sholat duha, maka apabila ditinggalkan perkara sunnah, namanya khilaf aula. Gitu tuh. Intinya itu bedanya makruh sama khilaf aula. Kalau makruh itu ada dalil untuk larangan apabila ditinggalkan. Kalau nggak ada larangan, nggak ada hadisnya, nggak ada teksnya, maka namanya khilaf aula. Itu ya. Namanya tarkil mandubat, meninggalkan perkara sunnah dari perintah-perintah tadi, yang sunnah tadi mandubat. Fa innal amro bisaiin, maka setuhune perkara bisai kasuji yufidun nahya iku ngeprifaedah ya amro bisai itu anahya ing larangan antar saking ninggalakennya saking ninggalakene tarki saking ninggalakene musoni. Fa khilaf aula mangka iku arane khilaf aula. Ai fal khitabul madlul. Ai mang tegese fal khitabu maka utawi khitab madlul kang den tuduhaken aleh apa yang atasnya al atau madlul aleh bigori maksus kelawan tanpa perkara kang den tentuaken yusama iku den arani ya khitab khilaf aula ing khilaf aula kama yusama muta'alaquhu kayak perkara yusama den arani muta'alaquhu apa perkara kang den gumantungaken ne khitab bizalika kelawan mengkono-mengkono khilaf aula fi'lan iku perbuatan pegawaian karena kang anak ya muta'alik ya perkara kang den muta'alak berarti muta'alak kafitri musafir kaya buka puasane wong kang lelungan
La yatadorroru kang ora yatadorroru kang ora tanpa larangan, ya nggak darurat, ya musafir. Yatadorroru kang ora midarat, ya musafir bisa miklam puasa atau tanpa lara, ya musafir bisa miklam puasa kama sayati kayak barang kang bakal teka iya ma. Jadi buka puasa orang musafir nih, tapi nggak iya layak dororu, nggak darurat sih, nggak bahaya, nggak ini. Itu tapi kan namanya musafir kan nggak wajib ini puasa gitu tuh, boleh aja. Tapi dia meninggalkan puasa padahal mah nggak midarat amat gitu tuh. Padahal bisa kalau padahal mah kuat, tapi meninggalkan. Nah itu khilaf aula. Saya kayak perkara kang bakal teka yama au tarkan katarki sholat duha atau ninggal kayak ninggalnya sholat duha, itu khilaf aula namanya. Wal farku baina wal farku baina kismail maksus utawi perbedaan antarane bagian roro maksus kang den tentuaken wa ghairi lan seliyane maksus anna tolaba iku setune ngeprih fi matlubi bil maksus ing dalem kang den eprih kelawan kang den tentuaken asyaddu minhu iku lebih banget minhu tinimbang saking khitab, saking tolab, minhu saking tolab, ya asyaddu iku lebih banget minhu saking tolab fil matlubi ing dalam kang den apri bigori maksus kelawan tanpa maksus. Nah, jadi kalau khilaf aula seperti seperti seakan-akan antaranya makruh dan mubah. Atau kalau ulama mutaqaddimin mah khilaf aula itu ya makruh. Kalau misalkan makruh adalah makruh syadidah, makruh yang banget. Kalau ada nahi maksus, kalau nggak ada nahi maksus, goir maksus ya maksudnya, berarti makruh gitu tuh. Kalau ulama mutaqaddimin, kalau yang mutakhirin itu ada juga yang mengklarifikasikannya. Kalau yang ada nahi maksus namanya makruh, kalau nggak ada nahi maksus namanya khilaf aula. Kalau zaman dulu mah mutaqaddimin ya makruh itu ya makruh syadidah, ya khilaf aula itu ya makruh gitu. Fal ikhtilafu fi syai'an karahun, maka utawi perbedaan persulayaan ing dalam suwiji-wiji amakruhun anatah makruhun iku makruh wa utawi ya am khilaf aula atau khilaf aula ikhtilafun fi wujudil maksus. Ini makanya ulama dulu beda-beda nih pendapatnya apa makruh apa khilaf maksus. Ikhtilafun iku persulayaan perbedaan fi wujudil maksus in dalam anane dalil maksus tadi. Fihi in dalam syai'in kasaumi yaumi arafah kayak puasa dina arafah lil haji kadoe wong kang ibadah haji. Khilaf aula iku arane khilaf aula. Jadi kalau saum orang yang lagi naik haji, saum puasa Arafah itu khilaf aula itu katanya. Ada yang ngomong makruh itu mah bukan khilaf aula tapi makruh gitu. Jadi ada perbedaan. Perbedaannya kenapa? Ternyata wakila lan den ucapaken makrun apa makruh bukan khilaf aula itu makruh. Kenapa? Li hadis Abi Daud karena ada hadis Abu Daud. Wa ghair dan selain Abu Daud. Nah, ada juga yang memperdebatkan antara khilaf aula atau makruh. Jadi ada karena yang menganggap makruh ada katanya, ada dalilnya, ada dalil nahi maksusnya, yaitu hadis Abu Daud. Kata yang lain itu bukan, itu hadisnya doif gitu. Namanya hadis doif kan berarti lemah hadisnya ini. Sebenarnya nggak ada nahi maksus. Adapun hadis itu mah hanya doif. Maka namanya khilaf aula bukan makruh. Ini perbedaan di hadisnya di antara dalil nahi maksus atau goir maksus.
Karena ada hadis Abi Daud wa ghairian sang Abi Daud. Anaus nyatane apa hadisnya satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam naha iku nyegah Kanjeng Nabi an saumi yaumi arafata saking puasa dina Arafah bi arafata ing dalam tanah Arafah. Berarti lagi haji kan, lagi wukuf. Fa ujiba bidhafihi maka dan jawab bi yaqil bidhafi kelawan lemah hadise. Inda ahli hadis munggu ahli hadis makanya khilaf aula karena dianggap fihi gitu lemah wa qasamalan utawi sebagian khilaf aula wa qasamalan utawi ngebaginnya wa qasamalan bagiannya khilaf aula zadul musannifu iku nambahi ing qasama al musonifu sapaki musonib alal usulin ingatase ulama usul dan karena ngalap min mutaakhiril fuqahai saking pira-pira wong akhir atau ulama fikih mutaakhirin gitulah haitsu qabilu sekira-kirana qabalu makruha sekira-kirane qabalu ngabandingakeun ia mutakhirin fuqaha itu al makruha ing makruh bi khilaf aula kelawan khilaf aula fi masaili ada didatin ing dalam pira-pira masalah kang akeh wa farroku lan beda-beda ia ulama mutakhirin ya mutakhiri itu bainahuma antarane makruh lan khilaf aula wa minhum iku setengah saking mutakhiril fuqaha no? Imamul Haromen utawi Imam Haromen fi nihayati in dalam kitab nihayatul matlub ya nihayatul mutalib bin nahi maksud kelawan nahi maksud wa ghairi maksud lan ghairi maksud wawan utawi iya ghairi maksud al mustafadu minal amri iku kang den ala faedah saking perintah wa adalal musolan ya ini pendapat penentuan hukum makruh dan khilaf aula ini memang didasari dari adanya tidaknya nahi maksus kayak tadi hari Arafah bagi orang yang haji itu hukumnya makruh nah ada juga hukumnya khilaf aula perbedaannya karena ada dalil hadis Abu Daud tadi. Jadi pemilihan antara makruh dan khilaf aula yang ditambahkan ulama-ulama fikih mutakhirin salah satunya adalah Imam Haromen yang menggunakan istilah bahasa nahi maksud sama goiri maksud. Adapun fuqaha mutaqaddimin mah beda. Itu. Wa adal musonifu lan pindah sapa musonif ila maksus marim perkarakan yang tentu akan wagir maksus dan gair maksus ayat tegese ma umum nadron karena ningali ila jamil awamirin nadbiyah maring sekabehe perintah kang bangsa sunnah wa amal mutaqaddimin adapun ulama mutaqaddimin utawi ulama mutaqaddimin fayut likuna iku pira-pira ngamadakeun mut'am yutliku ya iku pada mutlakaken ya ulama mutaqaddimin al makruh ing makruh ala dinahi maksus ing atase kang ngeduweni nahi maksus wa ghairi maksus dan ghairi maksus wa qad yaquluna maka terkadang ngucap ia mutaqaddimun fil awal dalam nahi maksus awal ini nahi maksus ya maksudnya mah tegese an nahyu maksus makruh niku makruh karohatan syadidatan kelawan makruh kang banget namanya karohah syadid atau makruh syadidah kalau ada nahi maksus kalau nggak ada gue maksus berarti ya makruh aja kama yukalu kayak barang
kayak barang yukolu dan ucapaken ya mak fi kismin mandub kayak barang kang den ucapaken fi kismin mandub in dalam bagian kang den sunaken sunnatun apa sunnah muakadah kang den kukuhaken wala hazau ta'ala ing atase ikilah fayutlikun al makruh itu ya allazi nyatane allazi kang atau haza wa utawi ya allazi mabnal usulin iku unggon jumeneng mabna ya iku unggon jumenengakene ulama usul kabeh yuqalu dan arani au goir atawa seliane jazim fakaroha makarane makruh. Tuh kalau ulama mutakodimin mah ya tadi namanya makruh. Ya, nyebut makruh untuk perkara yang memiliki nahi maksus. Namanya makruh tanzim, makruh syadid, wakadah. Kalau yang goir maksus berarti khilaf makruh aja begitu intinya. Au tadol khitab atawa netrapi apa khitab atakhiro ing ngawenangaken milih. Takhir milih ya. Baina fi'li syai' antarane ngelakoni suwiji-wiji watarki atau ninggalakennya suwiji-wiji syai'. Fa ibahat maka iku arane ibahah atau mubah boleh. Zikir ya. Zikru takhir utawi nyebute takhir milih sahwun iku lali it karena la iktidoa fil ibahah ora neterapi ing dalam ibahah waswabu tawi kang benar ucapannya apa kudunya au khuyiro gitu. Hari masalah takhir mah nggak ada hitop kan, nggak ada perintah melakukan, nggak ada bukan tuntutan hitop mah. Kalau mubah mah, maka ucapan-ucapan musonib yang mengatakannya al khitabu takhir itu sahun itu lupa kayaknya itu Kim Sonib ini. Karena la doa nggak ada tuntutan di dalam ibahah mah. Wasobab yang bener gimana? Khuyiro iku milih dan pilih. Kama fil minhaj jangan takhiro lafadznya kalau bisa khuyiro lang gitu lafadznya. Kayak keterangan in dalam kitab minhaj. Minhaj usul Imam Bedawi maksudnya nih ya. Atfan karena ngatof akan ala iktado ingatase lafat iktado tadi wa qobal fi'la lan ngabandingaken musonib al fi'la ing pegawean bitarki kelawan ninggalaken nazron karena ningali lil urfi maring urf umume wa ila namun ora nazron lil urfi falayasi maka ora sah itu mah fatarkul muktadom maka utawi ninggalaken kang neterapi fil hakikat in dalam hakikat mah fi'lun iku pegawean huwa utaya fi'lun al kafu iku nyegah kama sayati kayak barang kang bakal teka anau apa setune kelakuan la taklifa illa bi fi'lin ora ana taklif angin kelawan perbuatan wa anna ulan satune fi'lin finahi dalam larangan al kafu iku nyegah wa in waradal khitabu